Meic guayna ta thuanc riu e. Luk 1 tuang 34 khou kumna hy e: Meri rui baanchara khou tei, akumhna ai apumc rit nina cho? Ai twna di he, twna mundau the. Meri khou latthan azuh nai khwan e. Tiki kamei Ravguangc ta thu khat sini lwmsi mak khwan e. Kamei rui thay ni rapmei kiu thu, mi guay hei akumhna guang tang puni cho twmei hei e. Kamei hei liusang di e. Dinclou bammei guay guang tang khang rui, kaluak kalat now suan rap khang ni, hamh e thei, tabui sw ni. Lwmbiuhmei, guang tang nuhmei latthan tei baanchara tei rui chakhwang swlou khwan e. Kakhou rui Jisu lungc guang nimei tei Bumaengh Nthanmei rui de twna nthanna dinclou the. Meri rui ramh khatna sini sw khang hamh e, tiki Ravguangc khou lwmlou rap khang de. Mi tei Meri rui nuhlouna kumlou khwan the. Aniu tuang nsuanmei khatni kukmei guay thaylouna, katuang raeng guang tang khang kasaeng swlou ngammei Ravguangc hei adih sarin kan tu cho? Ravguangc tampy khou aniu ta phungc guanglou khang rui Jisu kapanty tiipatlou e. Kumna kamei ringcthau dat kan the. Maansei guay ta kakhou phungc guangna tiilwmlou diu khang aniu khou thoudai tiilou the. Aniu tuang nsuanmei hei kakhang thu kukmei hamh e. Ravguangc raeng gaymei tei asei Christmas kum ganv khou meic guayna khou guang tanglou diu o. Thuanc ku the. Mathiu tu thuanc ziu adaw khay e. Kaniabou Samuel padum 1 khou paren 17 kha hei chiu ziu rau khay e. David niw Saul nai Jonathan tu ahui ziu, heibo lui sei thiu sw de. Chawangc Saul nai pana Jonathan tu kamchat khaibou cham chiubou ga, David palung mak mi de. Palung pum nganv patbou se chalui thiu ziu thiu khay de. Saul nai pana Jonathan hei ringc bam gadi, seilu sei di, lungcsiat niw phuibou, papiu pana niai e. Singna Jonathan niw, nazaeng niw i deziu kha chwn salou. Deziu kha nang niw atu kung khay ni gulou. Nang niw atu lungsabou deziu kha mei suang ha gulou. Sise meipui gu lungcsiat suang mun e chiuziu, David niw palung rau khay niw e. Nchuakbou wan adawbou ga, chwnwibou wan gadi, aliu rapiu leng nkingwibou chalui thiu sw e. Aliu phi masui ziu kaukiubou ga, aliu niw maningbou chalat dinc patbou ga, tinggen rapiu niw nalung pasing lam sw patbou e chiuziu chiu khay e. Heibou latcham niw pasing tangbou pageng bambou se dinc pat ngam ra, khatdi lungchun pasing ga bambou lungchun lat hina, rapiu khu pou khay si ra kachu khay nilou. Aliu rathuai hei rapiu leng nkingwibou khwan e, sibou zaeng niw arutbou haziu, pou khu pou khay si khe. Nking khay bammei hina tu thuanc kiu de. Hei mana zat racha gay le, Johan paruak 11 padum 25 ge zau rau le. Isuana pachu, i chu kadai be banai karing be le, achu num kamei bakou a pa chai di sadu ring u le. Ziamna kakemei na lungning hareu zai hing ze bam be ze kachai be du le. Palam a kakemei na Tingwang du sigay mak be ze gana le. Panui na chailu bachang nkou tei gumei be ze si mak be ze gana le. Kana Jisu Khrista sam ge anui ze kahagui be pei be lamui le. Palam a kahagui be ze a Khrista chailu ze ringchu kadai be ze a ka kasang be le. Anui na pachu num di zai anui chai ra mak le. Anui hamei hazai pum ge kachai be a hadaw le bui le. Kagana chi a bating bata mak le. Anui gu harui banai mi hui, anui hara ngeu di be pum chang gu le. Jisu wang keu bamei de zai anui ringchu dai gu le. Nkou ze chai be gana chu kadai be aseulou. Aipou gu samsang ze, ndai gum ze, mi rammei ze, ngua kang zang tei be ge, zai anui kacha rangkang tei be ge, zai hara sam pou rua be ge, zai anui karing ting ge, anui ndai gum ze, Kaanv zeiba lungliam e. Nang ringting lam ge nang ning gay nilou. Harui kansiba ze ndai gum ze kaanv zeiba ge lung gay ramei pa ze nang mpouh lalou. Namei kum gu Christmas ane Jisu chailu, chu kadaiba gu suigut ze pei bambe pei teulou, tuak ta le.